Iav ntau mus no na, kab no ces paug sab tod na. Sab tam no los ib yam nkaus na, tab sis sab tam no tsis tau txi, tsis tau tawg ntau heev, tseem lub pes daws no xwb. Ntau tiag tiag li. Lub hav no tau lawv muab hu hav Paj Iab. Paj Iab ces ntau kawg kiag no na, Paj Iab zoo nkauj kawg nkaus li na. Ib txhia tsis tau tawg na, tawg ib nrab xwb tseem tshuav ib nrab na. Ib nrab tseem ua txiv, tseem ua lub txiv qaum na. Ces tawg tas no mas ua lub paj ces mam ua lub txiv na yom. Zoo nkauj kawg nkaus li. Saib kom ze ze na. Daj vog no xwb zoo nkauj kawg nkaus li na. Sab tom no los ib yam nkaus, zoo nkauj kawg nkaus li. Ris no thiaj zoo nkauj na. Daj rhuv no rau tod xwb. Puas zoo nkauj thiab cov phooj ywg, zoo nkauj heev li na. Kuv tuaj pom no ces kho siab kawg nkaus li. Ib leeg tuaj xwb kho siab kawg nkaus li na. Ntau mus no na, tawg paj ces paub hais lauj, cog yus cog tiag tiag li na. Zoo nkauj tshaj plaws li. Kab no rau pem tod ntau tiag tiag Paj Iab. Ntau tiag tiag, thiaj txawj zoo nkauj. Kab no pem los ntau npaum ntawd, kab no tid los ntau npaum ntawd na. Lub hav no lawv hu hav Paj Iab na, ntau mus no tiag tiag na Paj Iab na. Zoo nkauj thiab ntau kawg kiag li.